Diadich no duit a hara. Diadich, is Máire. Conas a tatu, Kajimara tatu, Cain chuia will to, Tame go mai. Kadata agam inniu, Ta bosca agam, Is bosca e sho, Is bosca ban e sho, Is bosca adhmad ban e sho. Ta an bosca déanta as adhmad. Is é seo bún an bhosca. Tá mo leabhar faoin mbosca. Is é seo barr an bhosca. Tá mo leabhar an mbosca. Tá mo leabhar os cionn an bhosca. Anois tá mo leabhar taobh thiar den bhosca. Tá insí taobh thiar an bhosca. An taobh deis an taobh clé. Tá mo leabhar os comhair an bhosca. Is clúdach é seo. Tá clúdach dúnta. Osclaím an clúdach, tá an clúdach oscailte. Dúnam an clúdach, nó dridjum an clúdach. Ardím an clúdach, lágdím an clúdach. Ardím an clúdach suas, lágdím an clúdach síos. Tá graman faoin clúdach. Déir an graman tá an gra cineálta. Tá rúdaí taobh istí den bhosca. Tá bandí grúige taobh istí den bhosca. Grúige, bandí grúige. Is go leor dachanna difriúla éid. Ban, dearg, bandarg, gorm, córca, cócra, dúth, agus glas, nó wenne. Well, sin é, slán.